pensabas que este año venir a Valencia y íbamos a ver un sitio nuevo. Pues sí, estás conociendo el Mestalla desde otro punto de vista, aficionado VIP. Pues nada, solo decirte que te quiero muchísimo, que ya sabes que eres muy importante para mí. Y... Ah, se me había olvidado, hoy no te había hecho la pregunta. Cari, ¿cuánto me quieres? Claro que sí, Y muchísimo. nada, pues eso. Ahora te voy a hacer otra pregunta. A ver si me dices la misma respuesta que siempre. Sí, señor. Cari, ¿te quieres casar conmigo? No me lo creo, claro que sí. Desde siempre estamos diciendo cuándo nos vamos a casar, es un sueño y claro, no era de otra manera. Por motivo de trabajo, durante un corto periodo de tiempo, mi padre reside aquí en Valencia y yo nazco aquí, pero yo con tan solo 2 años llego a mi pueblo, llego a Castuera y no vuelvo a tocar Valencia en mi vida. De hecho, mi padre es madridista, en mi casa son madridistas, me coge los años grandes del Valencia. Me coge las 2 finales de Champions, posteriormente 2 ligas, una UEFA, Supercopa, etc. ¿Cómo le cuento yo que vamos a ir al Mestalla sin que me pregunte cómo vamos a hacer un tour a las 7 de la noche? Yo le dije, digo, yo sin problema. Es Yo, fácil. digo, tú dilato que sí, que yo no tengo problema ninguno. Es fácil. Ya he entrado yo aquí, he visto la foto y en ningún momento he llegado yo a pensar el final. Yo no me emociono así como así. Salí al césped por el Valencia, como esto que lo sobrepasa lo otro por 1000. Yo estaba nerviosísima. Si a, ni a mi madre se lo quería contar hasta que no estuviese 2 días antes, porque diciendo, ¿cómo voy a pedirle yo matrimonio en el Mestalla si es que no voy a poder llegar el día? Pero gracias a vosotros, pues ha salido súper bien. Perfecto, no, lo siguiente. Y hasta el último momento no sabía que era esto. Ha salido bien, ha salido perfecto. Cada vez que he venido aquí ha sido inolvidable, con lo cual, ¿qué te contaré del día de hoy? Si ya se lo he dicho, digo, mañana estaré sentado, digo, más viendo el palco donde me has pedido matrimonio que el propio Valencia. ¡Amun Valencia! Valencia!